croes yn ôl i chi, croeso'r gegin ardal lle mae Lisa war y teg wedi rhoi bobl blat i ni cyn dechrau heddi. Mae'r arogl yn ffantastig. Lisa, mae'n dywydd, mae tywydd wedi troi nawr yn diwedd, mae wedi bod mor fwyn yn ddiweddar. Ni eisiau bach o gysur nawr, felly curry bach neis. Yn gwmws, a bod i falle ddim yn o'r iawn, mae'n bwrw glaw, mae'n arllwys glaw, felly mae eisiau bendant eisiau cysur. Felly fi'n ei curry bach, gallu fod mor dwym neu mor mild a chi moyn. Mae dyma ni fel ych chi'n lico'ch curries. Ond yr mwg macani, pidwch, os ydych chi mas yna, chi'n mwyn siwt i weid yn iawn, fi'n ymddeheiro, ond yr butter chicken. O, nice. O'r 50au o deli, le oedd hynna oedd ar siope yn defnyddio i tica yn ôl pob tebyg, oedd dros ben o'r diwrnod cynni, i ddod i fe mewn sos gyda menyn a spices a tomato mwyn cuddio'r ffaith falle bod wedi sychu dros nos. Felly mae fod yn fel grefi, lot o grefi. Mae'r cic yn tyfu arno ti. So fan hyn nawr, fel chi'n wedi gweld, mae eitha braster mewn fyna. Fi wedi dod i tua 100 gram o fenyn, achos yr butter chicken, dyna pwrpas y peth, dim olew fyna, a fi wedi torri'r winwns yn ffein a wedi dechrau ffrio nhw. Fan hyn, mae gyda fi y Cyw Iâr, a mewn yn y Cyw Iâr, dyma fi bach o testyn yna fan hyn nawr, halen y phupur, powdwr garlleg, achos mae fe'n rhwyddach i gael yw amgylch y cig i gyd, a tra bod fi'n siarad, na i ddod i hwnna mewn i dechrau ffrio. Na fydd yr winwns yn lliwio gormod. Felly di marinade o'r y ffowlen nawr yn y spices ma ti'n mynd sôn amdani nhw? Neu hanner awr y tro, mae'r blas yn ei bod yn y curry beth bynnag, felly dwi ddim yn gorfod wneud e, ond fi wedi dod i halen y phupur, y powdwr garlleg, bach o paprika, bach o cinnamon, sy'n ni'n tueddol o feddwl am rhywbeth melys, fel byddai'n neud nes mlaen, a bach o cumin, a bach o garam masala, neu powdwr curry, pa blend i chi yn cadw gytre ac yn defnyddio gartre. Nawr, troi hwn lawr ti'n bach, a bod ni llai o sŵn yma. Felly mae'n dipyn o gynhwysion, ond os nag nhw gyda chi, ti'n lyco fe? A at hwnna, fi di ychwanegu sydd un lemon. Nawr, mae yna bach o acidity, ti'n gallu blasu'r bach o lemon bach yn siarp mewn yno fe. A mae hwnna yn mynd mas a blaseiddiau naturiol y spices hefyd. Felly, os nag yw rhain gyda chi, mae pawb a halen a phupur fel arfer, llwch chi ddefnyddio garlleg iawn, a llwch chi ddefnyddio just yr garam masala, neu'r pwdwr curry, neu'r tika, o'i blend sydd gyda chi. Pidwch a becso gormod bod rhaid chi gael rhain i gyd. Mae fe yn trwymo mwyaf ti'n bita? O, di ma, ie. Yndi. Di'r cic yn di cic mewn. Bydd yn hwnna. Dwi wedi gael y gic, do. Reit, dyna te, dyle hwnna i fod yn bach yn fwy tawel nawr. So fi wedi dod i tin o tomatos mewn, a mae eisiau bach o stoc, felly beth dwi'n tueddol o wneud yw ychwanegu bach o ddŵr y tin mwyn cael yr tomatos neu gyd o ymylon y tin. Dim yn gwastraffu dim, a wedyn wrth gwrs mae fe'n lan ar gyfer mynd i'r bin recyclo beth bynnag. O, ti'n iwso tomatos cyfan neu tomatos wedi mali? Wedi mali. Nawr, os ych chi'n defnyddio tomatos tin trud, fel arfer, maen nhw'n cael eu pigo ar ei gorau, maen nhw'n felys, maen nhw'n hyfryd, ond tip ych chi, os ych chi'n defnyddio rhai fwy rhad, a dwi yn o'r archfarchnad, bach o siwgr brown, mae hwnna yn cael gwared yr blas, falle sydd bach fwy chwerw yn y tomatos. Ti'n meddwl weithio yn yr haf, ti'n cael tomato, ti'n meddwl, mae hwn mor felys. Pryd arall, allan o dymor, mae'n cael bod bach yn chwerw ar hafod. Mae'n ffrwyth yn dweud tomato, dyna'r beth, de? A mae siwgr sy'n cael ei bigo yn yr haid, wrth gwrs, mae yna siwgr ynddo fe. So mae'n cael ei bigo unrhyw amser o dydd, felly bod e ddim ar ei orau. Felly mewn at hwnna wedyn, bach o past tomato, i ychwanegu at y blas tomato. Fi'n mynd i ddod i tua modfedd, tua 2 cm o sinsir wedi mali fel hyn. Na ni, hwnna troi ni am nawr. Bach o'r sinsir sy'n dda i ni, wrth gwrs, amser un o'r flwyddyn, gyda anwydec yn y blaen. A wedyn fi wedi defnyddio 2 darn ewyn o arlleg fan hyn, jyst yn ei dorri nhw lan. Llwch chi ddod i nhw trwy'r grater os chi moyn, os oes gyda chi torwr iawn ar eu cyfer nhw, mewn ar garlleg, mewn fyna. A jyst mater wedyn o'i adael tan bod popeth wedi cyfuno a'r blaseiddiau nhw wedi cymysgu. Si ti'n meddwl pan bod Alun mor dawel, mae fe bron iawn wedi cwplau gyrru. Mae hwn yn syniad gret, bita, drafod Lisa siarad. Fantastic. So dyma un sydd wedi cael ei wneud. Pa mor hir, pan ti'n gweud gadael hwnna, so pa mor hir yn ddelfrydol sydd ti'n gadael hwnna? Bydden ni'n awgrymu tia, dim mwy na tia 20 munud, os ych chi wedi torri'r Cyw Iâr yn weddol man. A fi'n tueddol dorri nhw fel maen nhw'n maint i'ch chi'n gallu bwyta. So neu mae'n defnyddio cillad a ffordd felly, os yw'n bowlen o gyrru gyda chi. A ni'n gweld. Ail fita bo, ail cynnesu, diwrnod wedyn? Twymwch cogyniwch oerwch lawr mor goi a gallwch chi. A trwy neud na, dyn ni'n dod i fe ar hambwrdd fflat, chi fod i oeri fe o fewn 90 munud.
a wedyn straight i'r oergell. Fan hyn fi wedi ychwanegu'r garam masala, a just i orffen off, fi mynd i ddod i bach o almonau, okay? Ond mae'n gweithio ti o lle, dwi'n cyn ar almonau. O, wel, mae hwnna di roi fi off. Ti di bita fe fawr. Ne, mi hwnna. A mae hwnna yn neud yn foethus hyfryd. Mae hwnna yn gret wedyn gyda bar a fflat neu reis. Na fe, a mae fe di bita fe gyd. nice. Diolch, ti'n mynd Diolch fawr ti, Lisa. So chi'n hoffi reseitiau Lisa yna. Mae modd i chi ddod o hyd yn nhw ar cegin S4C. Mae sawl reseit yna, gen nifer o'n cygyddio ni ar sut i baratoi y reseitiau hefyd. Mae yna bob math o ddulliau ar gael i chi. A fyddwn nhw'n handi iawn cyn y Nadolig hefyd wedyn ni. Ond cofiwch wrth gwrs, mae yna groeso i chi gysylltu gyda ni mwyn can y manylion hefyd. Mae'r manylion ar y sgrin i chi nawr. Waw, oedd yna neis. O, neis. Oed.